Selamat datang kembali di channel kita di Ramuan Kampung. Pada kali ini saya akan berbagi kepada kalian ramuan alami untuk menyembuhkan batu dan bisa juga untuk gatal-gatal di tenggorokan. Jadi untuk lebih jelas tonton video ini sampai habis supaya kalian tidak gagal paham. Untuk bahan-bahan yang harus kalian sediakan di sini yaitu kalian harus menyediakan daun sirih 3 lembar dan 1 potong jahe. Dan selanjutnya untuk peracikannya sangat mudah, kalian rebus kedua bahan ini. Sebelumnya daun sirih ini kalian cuci terlebih dahulu supaya bersih dan terhindar dari kuman. Kalian cuci terlebih dahulu 3 daun sirih ya kawan-kawan. Oke, sekarang kalian pisahkan kunyit dari kulitnya. Kalian pisahkan terlebih dahulu kunyit dari kulitnya ya kawan-kawan. Oke, setelah itu kalian cuci kunyit. Kunyit ini kalian cuci supaya bersih ya kawan-kawan. Lalu kalian potong-potong ke dalam panci ini. Kalian potong-potong. Oke, selanjutnya kalian masukkan air putih bersih ya kawan-kawan. Air putih ini untuk kita rebus. Oke, selanjutnya barulah kita rebus. Oke kawan-kawan, ini kita lagi melakukan proses perebusan yang di dalamnya terdapat kunyit dan daun sirih. Ramuan ini sangat ampuh untuk mengatasi batuk dan gatal-gatal di tenggorokan ya kawan-kawan. Jadi saya rekomendasikan untuk sahabat ramuan kampung untuk mencoba ramuan ini bila terjadi sakit batuk. Oke kawan-kawan, ini sudah selesai dan siap kita angkat ya kawan-kawan. Sebelum itu kalian tunggu beberapa menit dulu ya kawan-kawan supaya ini agak terasa dingin ya, tidak panas lagi. Ini karena sangat panas, jadi kalian diamin beberapa menit dulu ya. Oke, selanjutnya setelah kalian rebus ramuan ini, kalian tuangkan ke dalam gelas. Oke. Terlalu penuh ya ini kawan-kawan. Ini terlalu penuh. Oke kawan-kawan, setelah semuanya selesai, ramuan ini siap kita jadikan sebagai obat untuk menyembuhkan batuk dan menghilangkan gatal-gatal pada tenggorokan. Tetapi sebelumnya kalian diamkan ramuan ini terlebih dahulu sampai airnya tidak panas lagi ya kawan-kawan, baru kalian minum. Cara pemakaiannya, kalian minum 1 hari 3 kali secara rutin sampai batuk kalian sembuh total. Oke, sekian informasi kesehatan dari saya pada hari ini. Semoga ini bermanfaat. Salam sehat untuk kita semua.